Azul fell-awen. Ilmend n useggas amaynut n Imaziɣen, Ṭṭaq Semmus thegga-d tidwilin, tisgilin, d tdukliwin yellan deg umaḍal. Am akken teẓram, Covid-19 ur ɣ-yeǧǧi ara ad nemlil neɣ ad nesfuggel yennayer-agi akken am zik. Ɣef wayagi, yal tiddukla, ama s tvidyutin, ama s tisin-ines ɣer dagi, s astudio, ad d-meslayent, ad d-meslay ɣef isenfaren i ɣer tessaweḍ d wid i tebɣa neɣ bɣan ad ten-ssiwḍen. Ihi tura, ad ǧǧeɣ amkan-agi i yinebgi-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ nekk d Karima Wazar, taselwayt n Tfidiṛalit n Yimaziɣen n Marikan n Ugafa. Ad bduɣ s tusnmar, tanemmirt s tussda i Ṭṭaq Semmus i uncad-agi ɣ-necden-agi, i tinnubga-agi. Sawlen-aɣ-d ass-a i wakken ad d-nemmeslay, ad wen-d-nini di tazwara aseggas ameggaz. Nebɣa ad awen-d-nini ɣas aseggas yezrin aṭas n tlufa i nessarem ad tent-nexdem, maca ur nessaweḍ ara ɣer-sent. Nessaram deg useggas n d-iteddun ad teqqimem yid-neɣ i wakken ad nkemmel leqdic-nneɣ u ad nuɣal ar ɣur-s. Ihi, ass-agi, acu ara wen-d-nini? Iɛedda fell-aneɣ useggas n 2020 neɣ n 2970 deg useggas n Yimaziɣen. Nessarem ad nexdem, tecfam fell-aneɣ, teẓram ayen i nuɣ tanumi nqeddec deg-s. Ad wen-d-iniɣ kan s tazzla, ayyur n yebrir i nuɣ tanumi nqeddec aṭas deg-s, nettawi-d isaragen, nenwa, nessarem ad d-nemmeslay, ad nkemmel ameslay-nneɣ akken nuɣ tanumi ɣef tmaziɣt deg Tefriqt n Ugafa. Ad d-smektiɣ kan ahil i d-nhegga aseggas yezrin, ɣas ulamma abeɛɛuc-agi, aṭṭan-agi n Covid-19 iḥbes-aɣ deg tikli-nneɣ. Nenwa ad awen-d-nawi kra n wid ara d-igen asaragen ɣef tmaziɣt deg Tefriqt n Ugafa seg Tunes, seg Libya akked Lezzayer, Lɛarus Ixmira seg Tunes, Fatḥi Xlifa seg Libya akked Ḥend Saɛdi seg Lezzayer. Maca d ayen ur nga ara, d acu nessaram, wa wen-d-nefk awal, mi d-llint tewwura, mi d-tessefk tegnit d wid ara d-nawi, i wakken ad wen-d-awin awal ɣef isental i nḥemmel s waṭas, ɣef tmaziɣt, ɣef anda tessaweḍ deg Tefriqt n Ugafa, u tikli i nessarem ad tt-id-nawi s tdukli akken ma nella. Nenwa ad nemmeslay ɣef isefra Mass Ben Muḥemmed, nenwa Mass Merzuq Ḥemyan ad t-id-nawi, ad aɣ-d-yawi leqdic-ines amaynut, am akken kra n yicennayen, Ǧamal Kalun i yellan d win i nebɣa ad d-neɛreḍ. Teẓram daɣen nuɣ tanumi deg wayyur n Tubeṛ, nettmeslay-d ɣef yidlisen n tmaziɣt, nettawi-d wid d-yeffɣen d imaynuten akked wid ur ssawḍen ara ad d-kecmen ɣer tmurt n Kanada, nettawi-t-id nekkni i wakken ad awen-t-id-neznez. Aseggas-a, leqdicat-agi akk ur nessaweḍ ara, maca ur neḥbis ara ameslay gar-aneɣ. Tadukli tafidiṛalit n Yimaziɣen n Marikan n Ugafa tkemmel deg unadi-ines i wakken ad d-theggi leqdic deg useggas-nni asmi ara ifak ubeɛɛuc-agi fell-aneɣ, asmi ara ifak waṭṭan-agi d-yennulfan deg useggas yezrin. Aseggas d-iteddun, ɣas ulamma ayyur n yebrir iban-aɣ-d mačči d ayen i nezmer ad neqdec, maca adlis n tmaziɣt deg wayyur n Tubeṛ d win ideg aql-aɣ nettheggi-t-id, nebɣa ad t-nkemmel aseggas-agi-ni. Aql-aɣ nettxemmim amek ara t-neg, ɣas ma yella mazal-aɣ deg lekfin-agi, mazal-aɣ nettwaḥbes deg yixxamen, d ayen i nezmer ad nexdem s ttawilat-agi imaynuten n l'électronique i d-yennulfan akka zdat-neɣ. Am akken d-nettheggi aseggas n 2021, 22, nessaram deg-s kullec ad yuɣal ɣer wayen i nebɣa, u ahil-nneɣ d win ara ikemmlen. Ihi, d acu nebɣa ad wen-d-nini deg useggas-agi yebdan ass-agi deg useggas n 2971, nessaram-awen aseggas ameggaz, nessaram d aseggas i ad tḥulfum i yiman-nwen mačči weḥd-wen. Ma yella win iḥussen iman-is ixuṣṣ deg twacult neɣ ixuṣṣ deg wid iqerben ar ɣur-s, aql-aɣ da. Akken ma nella s Yimaziɣen, s Leqbayel, ma yella kra i teḥwaǧem, rret-d ar ɣur-neɣ. Neɣ ma ulac, nessaram-awen ad yili useggas-agi d aseggas ara d-yawin tujjya, ad d-yawin ḥellu akk i wid yuḍnen. Nessaram ad nekkes akkin ɣef yirawen-nneɣ aṭṭan-agi i ɣ-yeṭṭfen akka, i ɣ-yurzen deg useggas yezrin. U akken qqaren imezwura-nneɣ, nɛuhed-iken ar ayen mi nezmer ad t-nexdem, u ayen yerzan akk, ama d isaragen-agi, ama d ayen yeɛnan tamaziɣt, i ara nessiweḍ ad t-id-nawi, ad awen-ten-id-nawi. Tanemmirt ihi, ad ken-neǧǧ di lehna, u tanemmirt i tikkelt nniḍen i Ṭaq Semmus i wayen xeddmen akkagi. Tanemmirt-nwen.